Mbuo gorngv taux gorngv jiu-baang oc, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang se mv zeiz dorngx oc. Liuz jiu-baang dongh Yesu liepc nyei jiu-baang, Yesu liepc nyei jiu-baang naaic mbuo baaux nzung oix zuqc ei Ging-Sou, oix zuqc baaux nzung ei Ging-Sou oc. Mbuo douc doz mbuo yaac zuqc ei Ging-Sou, mbuo daux gaux mbuo yaac zuqc ei Ging-Sou hnangv ih hnoi mbuo haiz taux daux gaux nor oc. Liuz mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx mbuo yaac zuqc ei Ging-Sou. Dorh jiu-baang mienh, borng buoz mienh yietc zungv oc, jiu-baang mouz laanh mienh oix zuqc ei Ging-Sou. Cingx daaih gorngv oc, funx gorngv naaic Yesu liepc nyei jiu-baang. Weic zuqc Yesu gorngv ninh zoux jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei ziouv. Weic naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv hnamv ninh nyei mienh oix zuqc ei ninh nyei waac, muangx ninh nyei waac, cingx daaih gorngv benx dongh Ging-Sou wuov nyungc jiu-baang oc. Hnangv nor mbuo duqv juangc jienv hoqc taux jiu-baang nor, hoc dauh ih hnoi nyei hoc dauh gorngv jiu-baang mienh ndaauh kaux Ziouv. Jiu-baang mienh ndaauh kaux Ziouv oc. Mbuo baaux da'yietv wuov diuh nzung, yiem diuh nzung zorqv daaih mbuo hoqc nyei oc. Singx Nzung Sou 11 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih oc, yie doqc mbuo mangc jienv fai mbuo mangc jienv Janx nyei waac duqv mi'aqv, yie gu'nguaaic fangx linh wuov. Mbuo baaux da'yietv jiex diuh nzung ih hnoi nyei oc, yiem mv yiemc Ging-Sou fai yiem mv zaang Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Singx Nzung Sou 11 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie ndaauh kaux Ziouv. Wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor gorngv mbuox yie, meih oix zuqc hnangv norm norqc biaux mingh taux meih nyei mbong? Mangc maah! Orqv mienh baeng juang-zinx, zorqv forng paanx jienv hlaang, oix yiem hmuangx nyei dorngx buonv hnyouv zingx nyei mienh. Se gorngv gorn-ndoqv zuqc baaic waaic, kuv mienh haih zoux haaix nyungc? Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc biauv gu'nyuoz. Ziouv nyei weic yiem gu'nguaaic lungh. Ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Ziouv kauv kuv mienh caux orqv mienh. Ninh nzorng haic a'hneiv zoux doqc nyei mienh. Ninh oix zorqv zieqc jienv nyei douz-taanx caux hungh bungx njiec mienh waaic mienh nyei gu'nguaaic, yaac bun nziaaux-jorm benx ninh mbuo nyei buonc. Weic zuqc Ziouv zoux duqv horpc, ninh yaac a'hneiv mienh zoux horpc nyei sic. Hnyouv zingx nyei mienh ziouc duqv buatc ninh nyei hmien. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ginv ndaauh kaux meih. Ndaauh kaux se yietc nyungc yie mbuo haih ginv. Yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, maiv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, maiv gunv yie mbuo buangh maiv fih hnangv, yie mbuo mouz laanh mienh haih fih hnangv nyei ginv, ginv bungx hnyouv meih, ginv ndaauh kaux meih, ginv mbuoqc meih nyei eix, ginv muangx meih nyei waac. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih ih hnoi. Maaih ziex laanh mienh ih hnoi ninh mbuo qiemx zuqc dorh ninh mbuo buangh zuqc nyei youh nzauh, buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic tutv njiec yiem Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yiem meih nyei zaux-ndiev, Zaangc Diex. Maaih mienh buangh ziex nyungc zoux bun ninh mbuo ndoqc, zoux bun ninh mbuo korv-lienh ganh, zoux bun ninh mbuo hnangv jangx maiv lamh kaux dorngx, maiv maaih mienh bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mengh mengh nyei, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih kaux Ziouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv hnamv ninh mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv ninh mbuo. Kungx Ziouv haih benx ninh mbuo nyei kaux wuonv nyei Ziouv, kaux wuonv nyei dorngx, Zaangc Diex. Maiv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc cuotv daaih hnangv wuom-laangc yiem wuov koiv nor, ndanc dongz taux ziex nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh meih cau fiem taux yie mbuo. Laengz zingh mv daan gorngv meih cau fiem taux yie mbuo nyei maengc hnangv, taux nyungc-nyungc sic, Zaangc Diex. Maiv maaih yietc nyungc sic cuotv daaih yie mbuo maengc meih mv hiuv duqv. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac ginv ndaauh kaux meih, ginv bangc meih. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se gorngv mbuo mangc tong jaa-sic, fai se gorngv mbuo mangc tong mbuo ganh nyei m'zing oc, mbuo m'zing duqv buatc nyei. Mv gunv gorngv yiem mbuo nyei deic-bung fai yiem naaiv lungh ndiev, ih hnyangx oc gengh maaih ziex nyungc sic camv cuotv daaih. Ih hnyangx yiem mbuo nyei deic-bung hnangv jang mbuo haaix dauh daux gaux nor, mv lauh mbuo yaac zuqc ginv jien fouv aqv. Mbuo buatc oc, se gorngv mbuo ginv duqv horpc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei deic-bung haih taaih-baengh, ginv horpc deic-bung maaih sic. Mbuo buatc baamh mienh, mbuo buatc daamv hlo, mbuo buatc mbuo yiem deic-bung nor, mbuo buatc dorngx zuangx baamz zuiz yiem mbuo deic-bung. Cong-Mengh Waac Sou 14 zaang 34 yiemc ninh gorngv, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv aqv. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, qiemx zaeqv camv gormx fungc aqv. Yiem mbuo deic-bung nor, mbuo nyei zaeqv naaic, mbuo maaih ziex doic, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo yaac jauv mv sung yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Hnoi-hnoi mbuo nyei deic-bung naaic mbuo gaav zaeqv qiemx zaeqv oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, gorqv-zeqc maengc mouz laanh oc, mbuo buatc ih hnyangx ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx, jiex daaih 200 lengh hnyangx nor, mv maaih jiex baeqc fingx qiemx zaeqv ndongc naaiv camv jiex. Ih hnyangx camv jiex. Cong-Mengh Waac 22 zaang da'7 yiemc gorngv, gaav zaeqv nyei mienh benx zaeqv nyei ziouv nyei nouh. So mbuo hiuv duqv taux mbuo zoux nouh yiem mbuo deic-bung. Baeqc fingx mienh kouv nyungc-nyungc ga'naaiv jaaix faaux, domh mungv domh ziuh norm-norm dorngx waaic. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo haaix dauh buatc nyei. Yie gorngv mengh bun mbuo buatc taux deic-bung hnangv nor. Mbuo buatc oc, janx-lueic fai janx-laangh horngc fai yiem mbuo deic-bung naaic bueix jauv-hlen fai bueix jouh-ndiev, bueix lomc fai oc, baeqc fingx naaic gauh camv jiex mbuo Meiv Guoqv deic-bung duqv maaih jiex nyei. Ninh mbuo gorngv mv maaih jiex ndongc naaiv camv. Ih zanc ndongc naaiv camv, so yiem domh dorngx nor gengh gauh camv gorx, yiem ndau buangv nzengc mi'aqv. Baeqc fingx mbuo buatc taux mv daan hnangv, ninh mbuo hnangv nor hnangv, baeqc fingx buov in, nqorngv-famv waaic. Mbuo buatc janx-waaic camv faaux, janx-waaic bieqc mbuo nyei deic-bung. Hungh jaa jien fouv mbuo buatc bouc waaic nyei sic, loh buangv nzengc janx-waaic, maiv dorngx wuonx aqv, oix zuqc bungx janx-waaic cuotv daaih. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, wuonx mv hingh ninh mbuo, janx-waaic ninh mbuo ceux lunc naaic zoux mv hingh, ninh mbuo gunv mv hingh aqv. Mbuo nyei deic-bung mbuo buatc oc, zoux zuiz mienh ninh mv zuqc dingc zuiz. Hungh jaa jien fouv ninh mbuo bouc zuiz, bun zuiz mienh ninh mbuo daamv hlo, paaiv sic mienh ninh mbuo paaiv mv baengh fim, bun zoux zuiz mienh ninh mbuo mv jamv hnyouv. Mbuo buatc taux ninh mbuo mv gamh nziex nyungc. Hnangv Gorngv Seix Zaangc Sou da'8 zaang 11 ninh gorngv, dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei ei jienv dingc daaih nyei zoux, zuangx mienh ziouc maaih hnyouv zoux orqv nyei sic. Mbuo buatc taux nqaengc nyei mbuo deic-bung naaic. Ih zanc nyei ga'naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, ga'naaiv longc, ga'naaiv nyanc oc, mbuo buatc taux jaaix faaux nzengc. Dorngx oc, mbuo buatc taux mv maaih dorngx gaux yiem, yiem mbuo deic-bung naaic oc. Dorngx nyei dorngx, yiem nyei dorngx, mbuo maaiz nyei dorngx, yiem nyei dorngx jaaix faaux nzengc. Mbuo buatc saeng-eix ndortv nzengc, gong ndortv nzengc, mbuo buatc ga'naaiv nyanc nyei poux oc, mbuo buatc njang nzengc, jaaix faaux nzengc. Haaix dauh gorngv mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo haih mbeix duqv buatc gorngv yietc norm jaux yietc ndorn nyaanh oc. Corc mbuo maaiz dongh zien jiex jaux nyungc. Zien jiex jaux nyungc mbuo mangc ndau poux nor oc, mbuo buatc ndongc naaic jaaix aqv. Zoux gorngv naaic, corc mbuo mangc dongh jai ninh mbuo wuonx jienv ndau jai mv bun dongz oc, jai daaih zueiz jienv wuov ndauc jaux, ziangh hnoi ndauc jaux nyungc jai nor oc, jaux zanc deix lorqc. Mv baac zien jai dongh tiux ndau jauv jai, youh ndau ndeic jai, ninh mbuo ndauc jaux gengh jaaix gorx, maaiz mv jiex nyanc. Yiem mbuo deic-bung mbuo hiuv duqv gorngv oc, zinh ndaangc mbuo gorngv mouz laanh mienh nyanc orv naaic pou-tong sic. Ih zanc naaiv nyanc ngongh orv nor gengh mv zeiz gorngv hnangv loz-hnoi mbuo nor butv-zoih mienh duqv nyanc hnangv aqv. Orv jaaix faaux gormx fungc aqv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mangc taux, bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mangc lungh ndiev mbuo buatc cing gorngv oc, hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, baamh mienh naaic yietc zei waaic jienv mingh. Deic-bung naaic, baeqc fingx naaic waaic jienv mingh. Liuz maaih deix mienh gorngv hnangv nor waaic nor mbuo suiv saengv fai ni oc, haih suiv daaih naaiv haih longx fai oc. Maaih deix gorngv mbuo buatc deic-bung mborqv jaax, norm-norm deic-bung naaic maaih kouv fih hnangv nyei, zoqc deix camv deix oc. Maaih deix ninh mbuo ngorc hnaangx, maaih deix ninh mbuo ngorc hopv. Mbuo deic-bung nor mbuo corc mv gaengh ngorc hopv, mbuo ngorc hnaangx maaih deix maaih nyei. Ga'naaiv jaaix, mv daan ga'naaiv jaaix oc, norm-norm deic-bung mbuo buatc taux lungh ndiev naaic mbuo buatc mv wuonv oc, liemh zeih haih maaih ziex nyungc heiv sic cuotv daaih, saauv mv hingh, saauv mv nzengc. Mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Hnangv yie jiex yie gorngv oc, yiem mbuo nyei deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem ndiev Texas oc, ih zanc douz zieqc hiaangx gormx fungc aqv. Buo biei norm saengv gapv zunv nyei ndau-beih mv baac mv ndongc zieqc ndongc naaic. Yiem ganh norm guoqv douz zieqc ziex laaic lauh. Maaih deix maaih ziex nyungc sic, yie gorngv norm-norm deic-bung naaic maaih nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 11 zaang dorh jang mbuo doqc nor, bun cing mbuo hoqc nyei mienh buatc taux gorngv oc, Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv dongh ndaauh kaux ninh nyei mienh. Naaiv se Ndaawitv Hungh zoqc nyei nzung oc. Yiem mv diuh nzung mbuo buatc mengh nyei gorngv Ndaawitv Hungh buangh zuqc ziex nyungc domh sic. Yiem Ndaawitv nyei maengc mbuo buatc ninh buangh zuqc ziex nzunc. Cuotv liuz Tin-Hungh njoux ninh, cuotv liuz Tin-Hungh, ninh ndaauh kaux Tin-Hungh, ninh gengh ndortv ninh nyei maengc, ninh gengh ninh nyei maengc gengh haih ndortv nyei, gengh haih zuqc daic nyei. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh, ninh kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux jienv ninh. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Yie ndaauh kaux Ziouv. Naaiv mv zeiz za'bouc orqc. Naaiv maaih eix leiz gorngv ninh ginv bungx hnyouv, ginv bangc Tin-Hungh, bun cing gorngv naaiv naaic benx ginv orqc, jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih ginv benx yietc nyungc dongh zuoqc setv fiem-fingx dongh Tin-Hungh bun mbuo. Yietc nyungc zuoqc setv Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic, ninh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv naaic bun mbuo haih ginv. Maiv maaih yietc nyungc cuotv liuz Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo haih ginv orqc. Kungx nduqc nyungc baamh mienh haih ginv hnangv. Saeng-kuv naaic mv haih ginv. Saeng-kuv naaic ga'naaiv ndanc zuqc dongz haeqv ninh tiux biaux mi'aqv, ninh mv haih ginv. Mbuo baamh mienh nduqc nyungc hnangv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Naaiv gengh jienv orqc, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo haih ginv muangx Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ndaauh kaux ninh, fai ginv muangx mienh mv muangx Ziouv nyei waac, mv kaux Ziouv. Ndaauh kaux mv joux waac yiem Ging-Sou naaic eix leiz hnangv nor orqc. Ndaauh kaux nyei eix leiz naaic, mbuo mienh deix baav mbuo gox baan mbuo hiuv nyei, mv baac Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor. Ndaauh kaux naaic maaih eix leiz gorngv mbuo hiuv duqv dingc liuz mbuo bungx hnyouv. Mbuo hiuv duqv dingc liuz mbuo bungx hnyouv, hiuv dingc Ziouv gorngv nyei waac, hiuv duqv dingc Ziouv laengz nyei waac liuz mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo gorngv taux ndaauh kaux hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih fai yiem haaix nyungc sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, mbuo hiuv duqv dingc Ziouv nyei waac liuz, mbuo hiuv duqv dingc Ziouv gorngv Ziouv laengz nyei liuz, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc fai, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai, yiem mbuo nyei laangz zong fai, yiem mbuo nyei bung fai, yiem naaiv lungh ndiev, mbuo bungx hnyouv Ziouv. Ndaauh kaux se baamh mienh nyei ginv, zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, weic zuqc Tin-Hungh laauc yaangh mengh nyei. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv maaih haaix nyungc baac mbuo zuqc ndaauh kaux ninh, mbuo haih ginv fai gorngv zipv Ziouv laauc yaangh taux mbuo ganh nyei maengc. Ndaauh kaux Ziouv se yietc norm domh hoc dauh yiem naaiv Singx Nzung Sou. Yiem naaiv Singx Nzung Sou orqc, gorngv taux 39 nzunc. Singx Nzung m'buonv sou naaic gorngv taux 39 nzunc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc ndaauh kaux Ziouv. Ndaauh kaux hiuv dingc liuz bungx hnyouv Ziouv, hiuv dingc Ziouv gorngv Ziouv laengz nyei waac liuz bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ei Ging-Sou njaaux taux sienx Yesu naaic hnangv nor. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu mienh mv baac meih mv muangx Tin-Hungh waac, naaic meih hnangv nor sienx. Meih mv mbuoqc ninh nyei waac, meih mv ei ninh nyei waac, naaic hnangv nor sienx. Naaic zungv doix-dekc taux mbuo gorngv sienx joux waac. Sienx naaic maaih eix leiz gorngv meih ei jienv. Hnangv nor nor, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux jiu-baang mienh oix zuqc ndaauh kaux Ziouv. Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv, Yie ndaauh kaux Ziouv. Naaiv benx ninh nyei ginv orqc. Singx Nzung Sou 11 zaang da'1 yiemc, kungx Tin-Hungh dongh mbuo haih kaux duqv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh dongh mbuo zuqc kaux, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc hoic nyei ziangh hoc, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo gorqv-zeic maengc mouz laanh mienh hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, maaih zuqc ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei, mbuo haih ndaauh kaux Ziouv, mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo haih hnangv nor zoux. Ndaawitv Hungh gorngv, Yie ndaauh kaux ninh. Mbuo haih ginv kaux Ziouv fai mv kaux naaic hnangv nor. Ndaawitv Hungh ninh ginv nduqc nyungc orqc, mbuo buatc ginv kaux Ziouv, kaux duqv zuqc dorngx, kaux duqv zuqc mienh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh weic zuqc hnyouv kaux duqv zuqc dorngx naaic kaux Tin-Hungh. Kaux duqv zuqc mienh naaic kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, maaih mienh haih gorngv mbuox mbuo hnangv nor oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor nyei, Ndaawitv Hungh ninh buangh zuqc sic. M'daaih ih jaax hnoi mbuo buangh zuqc sic nor, maaih mienh haih gorngv mbuox mbuo, mbuo buangh zuqc sic. Ndaawitv, mienh gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, Meih oix zuqc hnangv norm norqc biaux mingh taux wuov mbong. Ninh hnangv nor gorngv, mienh hnangv mbuox ninh, hnangv Singx Nzung Sou 11 zaang da'1 yiemc gorngv nor, mbuo mv dungx muangx mienh nduov dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mv dungx muangx mienv nduov, mv dungx muangx mienh nduov, mv dungx muangx mv sienx Tin-Hungh mienh fai gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh gorngv nduov zuqc mbuo. Meih maaih sic camv haic, biaux meih sic maah! Ninh mbuox Ndaawitv Hungh oc, hnangv norqc nor ndaix faaux wuov mbong mingh nor, mv zuqc hoic lorqc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo biaux mv ndutv zuqc buangh zuqc nyei sic, zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv, hnangv norqc biaux mingh mbong oc. Maaih mienh hnamv daaih ninh mbuo biaux daaih haih biaux duqv ndutv sic. Yie gorngv, se gorngv mbuo maaih gorqv-zeic nyei sic, maaih hmuangv doic nyei sic, maaih jaa nyei sic, haaix nyungc baac mbuo maaih nyei oc, mv gunv mbuo biaux taux ndau baac, se gorngv mbuo mv zorc, mv bun Tin-Hungh zorc mbuo nor, biaux taux ndau mv ndutv. Hnangv jiu-baang nor, se gorngv meih caux mienh yiem norm jiu-baang mv horpc fai meih maaih sic, meih biaux taux norm dorngx, meih biaux ndutv meih sic. Naaiv naaic laangz yaac fih hnangv nyei orqc. Yie haiz maaih deix doic ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo yiem nyei saengv orqc, yiem norm saengv California naaiv, o, norm saengv naaic waaic camv haic. Mbuo zuqc biaux mingh ganh norm saengv daaih gauh longx deix. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie orqc. Yie gorngv mbuox ninh, zien nor, mingh taux haaix yaac maaih mienh waaic mienh nyei, maaih waaic nyei sic, weic zuqc yiem haaix yaac maaih zuiz-mienh buangv nzengc. Ninh mbuo daaih zoux waaic nyei, meih mv haih biaux mv ndutv orqc. Hnangv nor naaic, mbuo sienx Yesu mienh mv gunv Tin-Hungh zuangx mbuo njiec haaix norm dorngx, zuangx mbuo njiec haaix norm laangz, haaix norm saengv, mbuo zuqc yiem wuov ziangh biouv. Naaiv nor, orqv nyei sic buangv nzengc norm dorngx, maiv maaih yietc norm dorngx mv maaih orqv nyei sic. Lungh ndiev naaic mbuo biaux mv ndutv, mingh taux ndau baac biaux mv ndutv sic hoic nyei jauv. Mv maaih nyungc haih biaux duqv ndutv orqc. Mv gunv gorngv mbuo biaux duqv ndutv waaic nyei sic orqc, maaih deix mienh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mbuo mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo biaux mv ndutv waaic nyei sic, mv baac weic mbuo sienx Yesu, mbuo haih daux kaux Ziouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv heuc baengh orn wuov joux waac. Baengh orn joux waac naaic, mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih sic nyei, sienx Yesu mienh haaix dauh maaih sic nyei. Mv baac yiem sic gu'nyuoz naaic, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo ziouc maaih baengh orn. Baengh orn joux waac nyei eix leiz naaic dongh naaic. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu maaih baengh orn nor, mbuo sienx Yesu yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc baamh mienh buangh nyei, mbuo yaac buangh fih hnangv nzengc. Mv gunv sienx mv sienx orqc, mbuo daaih buangh fih hnangv nyei weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. M'daaih mv sienx Tin-Hungh mienh naaic duqv mbiungc liemh fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei pou-tong nyei en bun taux ninh mbuo fih hnangv nyei. Lengc jeiv nyei en Ging-Sou bun taux mbuo sienx ninh nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen orqc, pou-tong nyei sic weic zuiz nyungc-nyungc orqc, mbuo buangh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo maaih baengh orn naaic weic zuqc yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo naaic ganh nyungc dongh naaic. Ging-Sou ninh gorngv, mangc maah! Orqv mienh baeng juang-zinx zorqv forng paanx jienv hlaang, yiem hmuangx nyei dorngx buonv hnyouv zingx nyei mienh. Singx Nzung Sou 11 zaang 2 yiemc ninh gorngv, mbuo buatc cing hnangv mbuo nyei deic-bung, waaic nyei mienh, orqv nyei mienh, zanc-zanc lorz qangx hoic zingx nyei mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, lungh ndiev waaic nyei mienh lorz qangx longc juang, mbuo mienh gorngv juang-zinx orqc, bingx jienv fai gorngv yiem hmuangx nyei dorngx, bingx jienv naaic yiem hmuangx dorngx buonv zingx nyei mienh hoic. Waaic mienh zanc-zanc daav za'eix hoic longx nyei mienh. Zanc-zanc hnangv nor, weic zuqc mienv zanc-zanc lorz qangx hnangv sienh nor ngaatc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc mbuo buatc cing nyei orqc. Mbuo buatc taux mbuo hungh jaa jien fouv ninh mbuo dorh waaic nyei daaih ceng, dorh longx nyei daaih daanh. Mv baac hnangv douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv nor, yiem I^saa^yaa Sou 5 zaang 20 ninh gorngv, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix, oix zuqc kouv aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, kouv naaic oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Kouv naaic hnangv nor, kouv naaic yiem deic nyuoqc nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv kouv nyei orqc, mv baac mv maaih haaix nyungc beiv taux deic nyuoqc nyei kouv. Se gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo gorngv zuqc zioux fai zuqc kouv naaic deic nyuoqc hnangv nor. Se gorngv gorn-ndoqv orqc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv gorn-ndoqv zuqc baaic waaic, kuv mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Singx Nzung Sou 11 zaang 2 taux 3 orqc, dau nyei waac se orqc, oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv. Mbuo buatc lungh ndiev waaic, maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux orqc, mbuo zuqc kaux Ziouv, mv zeiz biaux. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung orqc, gorn-ndoqv baaic waaic jienv mingh, zunc waaic jienv mingh, bouc waaic jienv mingh, buatc baeqc fingx daamv hlo zoux waaic jienv mingh. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zuotc baamh mienh nyei zoux nyungc zoux, mv zeiz zuotc baamh gen nyei nyungc zoux. Gorn-ndoqv zuqc baaic waaic, buatc duqv cing orqc, yiem mbuo nyei deic-bung, buatc duqv cing yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih nyei ziex nyungc waaic jienv mingh. Mbuo gox deix mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc, ih zanc cuotv daaih nyei sic naaic, mbuo gox deix mienh naaic mbuo hnamv zaaic muonc zingh haih duqv buatc. Maaih ziex nyungc dongh cuotv daaih nyei sic naaic mbuo hnamv zaaic gorngv naaic haih cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev nyei aqv. Weic zuqc naaic mbuo hnamv zaaic nyei. Zinh ndaangc mv maaih, yie caux Janx-Gox gorngv wuov deix waac orqc, yiem mbuo nyei laangz nor, zinh ndaangc yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie mingh zoux gong zoi wuov, zoi zeiv orqc, newspaper, หนังสือพิมพ์ orqc, mingh zoi zeiv bun ninh mbuo mangc yiem ninh mbuo biauv. Yie mingh zoi baac yietc hnyangx baac nor, yietc hlaax nyieqc baac nor, yie mingh siou nyaanh. Yie ngaengv gaengh siou nyaanh naaic, gorngv, Ov, bieqc biauv oc, mv lorqv gaengh. Yie mv guon niaa, naaic yie mv niouv jienv, mv lorqv jienv, mbuo bieqc duqv nyei. Yie daaih mv gamh nziex orqc, bieqc mingh zueiz jienv taux ninh mbuo siou 10 ndorn nyaanh daaih, dorh mingh taux, dorh jienv mingh. Ninh mbuo gorngv, Yie biauv yie daaih mv zuqc guon zinh ndaangc naaic. Ih zanc oc, mbuo nyei gaengh mv gorngv daan gorngv zuqc guon, mbuo zuqc an jienv hieqv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buatc deic-bung yienc jienv mingh, deic-bung baaic waaic jienv mingh. Mbuo buatc gox m'baan mienh hnangv zinh ndaangc mbuo nyei loz-laangz nor, mbuo nyei ndeic naaic yiem haaix ndau mv guen mv goux, mienh jiex mbuo ndeic mv maaih haaix dauh nimc mbuo nyei ndeic, nimc mbuo nyei ga'naaiv yiem mbuo ndeic. Mbuo nyei guaa an jienv mv maaih haaix dauh nimc. Ih zanc nor mbuo zuangx fanh-ziu mv baac mbuo mv mingh mangc nor, mbuo nyei ndeic, ndeic-long oc, mienh zungv haih nimc mbuo fanh-ziu nyei oc. Naaiv yie gorngv eix leiz deic-bung yienc nzengc, gorn-ndoqv baaic waaic nzengc, mienh mv maaih mv nyungc aqv. Mienh mv maaih mv nyungc zingx ziepc zuoqv nyei maengc. Oc, naaiv hnangv nor nyei, mbuo buatc duqv cing gorx yiem mbuo deic-bung. Hnangv mbuo bieqc ndau poux, mbuo buatc zorngv mbuo zueiz jienv poux mangc nor, aav daav dangh mbuo buatc maaih mienh nimc jienv ga'naaiv cuotv. Mbuo deic-bung waaic nzengc oc. Naaiv naaic mv zuqc gorngv taux mbuo buatc nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 16 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Ndau kaux nyei dorngx se benx dorngx dongh mbuo m'joux waac naaic jiex gorngv taux ndau kaux nyei eix leiz oc. Liuz ndau kaux nyei dorngx hnangv nor, ndau kaux nyei dorngx naaic se benx dorngx dongh mbuo haih simv nqoi heiv sic nyei dorngx. Dorngx dongh mbuo haih bingx jienv win-wangv. Ndau kaux nyei dorngx goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, tengx jienv mbuo, torngv jienv hoic mbuo, ging-borqc mbuo nyei sic. Naaic se ndau kaux nyei dorngx. Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx? Zinh ndaangc wuov gitv mienh oc, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev mienh naaic, ninh mbuo nyei laangz naaic oc, maaih njongc hlang nyei. Ninh mbuo weih jienv laatc, weih jienv gormx ninh mbuo laangz mingh. Ninh mbuo weih jienv laangz mv baac kungx oc, weih jienv mv gunv gorngv weih jienv oix bun win-wangv bieqc. Lungh muonz zanc maaih mienh zuov jienv mv bun win-wangv bieqc, mv baac maaih saeng-kuv haih bieqc, maaih win-wangv haih bieqc, maaih janx-zaqc haih nimc bieqc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh haih dangv jienv mv bun haaix nyungc haih bieqc haih hoic ninh mbuo hnangv. Fih hnangv nyei oc, ih zanc mbuo zuqc ziex nyungc hoic cuotv liuz Tin-Hungh goux jienv dangv jienv mbuo, mv gunv mbuo ndongc haaix baac mbuo nyei biauv mbuo haih maaih ziex nyungc dangv jienv oc. Mbuo haih zoux ziex nyungc horpc zuqc zoux nyei. Mv baac oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih goux jienv, haih dangv jienv mbuo, benx mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ndau kaux dorngx se benx yietc norm dorngx dongh mbuo haih simv nqoi heiv sic nyei dorngx, dorngx dongh mbuo haih bingx jienv mbuo nyei win-wangv. Hnangv yie gorngv, maaih mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, zeiz lorqc, mbuo ganh haih goux mbuo nyei biauv nyei, mbuo maaih ziex nyungc goux nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh haih goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo yiem nyei dorngx hnangv. Tin-Hungh ninh tengx qaqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo duqv nyungc-nyungc dongh wuonv nyei dorngx. Hnangv Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 18 zaang da'2 gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv. A'jang mbuo baaux ziex diuh nzung oc, mbuo gorngv, Ziouv, meih zoux yie mbuo nyei la'bieiv. Yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndau kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux yie nyei qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Nzamc ziex nzunc nyei oc. Daaih dongh wuov deix eix leiz gorngv ziex nyungc eix leiz bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh dongh beu mbuo dauh, mbuo kaux duqv ninh oc. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev mbuo oix zuqc ndau kaux Ziouv. Yiem oc naaiv seix zaangc kungx Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, bun mbuo haih kaux duqv wuonv, bun mbuo haih bangc, haih bungx hnyouv Ziouv. Hnangv Ndaawitv Hungh, ninh zuqc ziex nyungc hoic, mv baac ninh ginv ndau kaux Ziouv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc hoic, mv baac mbuo zuqc ginv ndau kaux Ziouv. Mbuo maaih deix buangh ziex nyungc jiex daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc jiex daaih. Ih zanc maaih deix oc yaac buangh jienv ziex nyungc ih zanc. Maaih deix mbuo jiex daaih mbuo mv buangh, ih zanc mbuo mv buangh, mv baac deix baav njang hnoi nqa'haav hingv oc, mbuo haih maaih ziex nyungc mbuo zuqc buangh zuqc. Mbuo haih ndau kaux Ziouv laengz nyei waac yiem Ging-Sou. Mbuo haih kaux Ziouv yiem ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mbuo haih kaux duqv wuonv ninh. Mbuo haih mingh bingx yiem ninh. Mbuo baaux diuh nzung gorngv bingx jienv yiem meih nor, mbuo buatc taux maaih eix leiz gorngv mbuo mingh yiem ndau kaux dorngx naaic benx dorngx dongh mbuo haih mingh simv nqoi heiv nyei sic. Mbuo haih mingh lorz Tin-Hungh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem sic gu'nyuoz mbuo haih maaih baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Mv gunv gorngv mienh kaux haaix nyungc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc kaux, mbuo zuqc ginv kaux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv, dieh hnyangx mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc sic cuotv daaih. Mbuo maaih ginv jien fouv, maaih ziex nyungc waaic sic, ndongc haaix maaih ziex nyungc gauh kouv jiex ziex daaih nyei sic cuotv daaih. Singx Nzung Sou 118 zaang da'8 yiemc mingh taux da'9 gorngv, ndau kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh. Ndau kaux Ziouv se gauh longx kaux zoux hlo nyei mienh. Mbuo mv zeiz kaux jien fouv, mv zeiz kaux mienh, mv zeiz gorngv kaux nyei nor dorngx fai kaux haaix nyungc orqc. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, weic mbuo yiem naaiv lungh ndiev gengh mv wuonv nyei dorngx, mbungh mbienv nyei dorngx, mv dingc nyei dorngx, yietc hnoi yienc jienv mingh, yietc hnoi maaih ziex nyungc cuotv jienv mingh. Mbuo haih kaux Yesu weic ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zoux haaix nyungc mbuo haih kaux duqv Ziouv Yesu Giduc, haih kaux wuonv Yesu, weic zuqc Yesu mv goiv yienc. Haaix nyungc yienc jienv mingh mbuo kaux mv wuonv. Hungh jaa jien fouv nor yienc jienv mingh, 4 hnyangx yienc nzunc, 4 hnyangx yienc nzunc. Mbuo nyei hungh hnangv yienc jienv mingh mbuo kaux mv wuonv. Ginv duqv horpc se duqv caamx baav njien-youh, mv baac Tin-Hungh orqc, yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz zoux hungh. Mbuo buangh zuqc nyei sic maaih nyungc baav naaic za'gengh aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei yiem naaiv seix zaangc naaic. Buangh jienv nyei ziangh hoc naaic nzunc baav naaic mbuo gengh hnamv mv tong dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, hnamv mv zaaic orqc. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo gauh oix zuqc kaux Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv ninh nyei waac yiem Ging-Sou. Hnangv 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 2 yiemc mingh taux 3 yiemc gorngv orqc, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih. Mv daan hnangv naaiv, mbuo buatc taux zoux yie torngv-baaih, tengx yie hingh jiex. Mbuo buatc camv norm dorngx gorngv dongh naaiv deix waac, Tin-Hungh zoux mbuo nyei la'bieiv. Zoux la'bieiv naaic mv zuqc gorngv muonc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei orqc. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo jiex ndoqv orqc, mbuo jiex ndoqv, mbuo yangh jauv jiex ndoqv naaic, mbuo zuqc jiex ndoqv nyei. Mbuo mangc gaax haaix norm la'bieiv hlo nor, mbuo mv oix zaux ndorn, mbuo caaiv norm la'bieiv. Norm la'bieiv naaic hlo nyei wuov ndoqv gu'nyuoz. Mv gunv gorngv maaih wuom, maaih loz, maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem norm ndoqv orqc, wuom naaic zuqc jiex norm la'bieiv ga'hlen. Mbuo buatc wuom naaic yietv zuqc naaic la'bieiv nor buatc mingh ga'hlen mi'aqv. La'bieiv yiem gu'nguaaic nqaai nyei wuonv nyei. Hnangv nor mbuo haih caaiv duqv orqc. La'bieiv-dorn mbuo maiv doic caaiv, caaiv daaih mbuo mbienv, mbuo mbu'ndorpc wuom aqv. Mv baac la'bieiv wuonv, Tin-Hungh naaic zoux mbuo wuonv nyei dorngx. Mv gunv mbuo nyei maengc naaic hnangv maaih ziex nzunc hnangv loz, hnangv wuom, hnangv maaih ziex nyungc guaatv daaih orqc, mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Ziouv se zoux mbuo nyei la'bieiv fai wuonv nyei dorngx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Naaiv hnangv bun mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, weic Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv wuov dauh Ziouv. Cuotv liuz naaic orqc, mv maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo haih kaux duqv haaix nyungc orqc? Mv maaih nyungc wuonv. Mbuo mangc taux jiu-baang mienh hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv orqc? Mbuo yie dau taux naaic orqc. Jiu-baang mienh hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv orqc? Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Kaux se bungx hnyouv orqc. Mbuo mienh waac kaux naaic bungx hnyouv bangc. Zoux nyei sic bun cing gorngv maaih lamh hnamv dorngx, bungx fim orqc. Mbuo mienh waac gorngv bungx fim duqv fai gorngv mbuo bungx hnyouv duqv. Weic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo kaux ninh. Sienx Tin-Hungh naaic se kaux Tin-Hungh zoux gong, kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih eix leiz gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bungx hnyouv ninh gorngv waac nyei mienh. Naaiv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic se sienx kaux Tin-Hungh zoux nyei gong, kaux Tin-Hungh waac. Jienv se oix zuqc kaux Ziouv, mv zeiz kaux ganh. Cong-Mengh Waac gorngv jienv mengh orqc, kaux Ziouv nyei za'eix, mv zeiz kaux ganh nyei za'eix. Mbuo haih kaux Ziouv weic zuqc ninh kaux duqv wuonv orqc, weic zuqc Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Tin-Hungh naaic mbuo kaux duqv wuonv naaic nyungc-nyungc ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux. Weic naaic mbuo hoqc daaih gorngv Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei Ziouv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv taux Tin-Hungh se ziepc zuoqv Ziouv naaic weic zuqc hnangv nor, jiu-baang mienh haih kaux Ziouv, mbuo kaux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo hnangv nor kaux Ziouv orqc, jiu-baang mienh hnangv nor kaux Ziouv orqc, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Jiu-baang mienh hnangv nor kaux Ziouv orqc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se kaux Ziouv nyei mienh. Mbuo haih kaux Tin-Hungh Singx Diex, mbuo haih kaux Tin-Hungh Singx Dorn, mbuo haih kaux Tin-Hungh Singx Lingh. Nduqc nyungc wuonv yiem naaiv lungh ndiev se Tin-Hungh. Ninh nyei waac Ging-Sou mbuo haih kaux duqv wuonv. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh, nyungc-nyungc jiex jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac yietc diemv yaac mv jiex. Hnangv naaic mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh nyei waac. Nduqc nyungc dongh mbuo haih kaux duqv zuqc kaux duqv wuonv. Mv gunv yiem haaix fingx mienh, yiem haaix norm deic-bung, haaix doic mienh, deic-bung buangh zuqc haaix nyungc sic, Tin-Hungh nyei waac ninh nyei eix leiz mv goiv yienc, mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc hoic nyei sic, buangh zuqc kouv nyei sic, buangh zuqc baengc, buangh zuqc mun, buangh zuqc nzauh, buangh zuqc ngorc, buangh zuqc lungh ndiev ziex nyungc, buangh zuqc cuotv daaih orqv nyei sic hoic, lungh ndiev mbungh mbienv, lungh ndiev zuqc kouv, mv wuonv nyei lungh ndiev, mv gunv gorngv buangh zuqc haaix nyungc sic, sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc ndaauh kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic bun cing gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh nyei mienh. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv kaux Tin-Hungh naaic, mbuo kaux haaix nyungc oc? Hnangv maaih deix mienh loz-hnoi ninh mbuo gorngv oc, buangh zuqc sic nyaiv nyiuv nor oc. Ninh mbuo mv maaih zoux. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, mbuo buangh zuqc sic kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz kaux lungh yaac mv zeiz kaux ndau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo kaux Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv dingh mv goiv yienc, mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo mingh bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo dorh dongh mbuo buangh nyei sic oc, mingh yiem ninh nyei ga'ndiev. Naaiv hnangv nor nyei, hnangv mbuo naaiv deic-bung mbuo nyei laangz duih mbiungc oc. Mbuo duih mbiungc, Tin-Hungh naaic hnangv mbuo nyei faanx nor, caengx jienv. Mbuo dorh mbuo ganh mingh yiem faanx ga'ndiev, bun Tin-Hungh nyei waac caengx jienv goux jienv mbuo, bun mbiungc mv liemh zuqc mbuo. Naaiv hnangv nor. Hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev, mbuo buatc oc, mbuo haiz nyei, mv daan gorngv mbuo m'zing duqv buatc, mbuo m'normh haiz nyei, mbuo mangc yiem jaa-sic fai mv gunv gorngv yiem fangx-nangh fai oc, hnangv Singx Nzung Sou 11 zaang gorngv nor, orqv mienh baeng juang-zinx, zorqv forng paanx jienv hlaang, oix yiem hmuangx nyei dorngx buonv hnyouv zingx nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, yiem mbuo deic-bung maaih nimc bieqc mbuo deic-bung daaih oc, daix baeqc fingx nyei mienh, caa baeqc fingx nyei mienh. Ih zanc ninh mbuo gorngv mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo maaih mienh mv maaih ga'naaiv nyanc nyei dorngx, ninh mbuo bun mienh mingh zorqv ga'naaiv zorqv nyanc mv zuqc bun nyaanh. Nimc bieqc deic-bung nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv zanv oc. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih leiz maaih lingc maaih juoqc setv fiem-fingx nyei, gorqv-mienh zorqv gaux mbuo ganh nyanc duqv mi'aqv. Janx an jienv ndau meih zorqv ih dauh zorqv norm. Nimc bieqc deic-bung mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo buatc camv zorqv zorqv nzengc, yiem domh laangz oc ninh mbuo mv maaih nyanc. Wuov nzunc naaiv bun oc mbuo buatc taux ziex fingx mienh yiem domh laangz dorngx domh mungv dorngx ninh mbuo maaih sic. Mbuo buatc taux Ging-Sou, mbuo mv haih biaux mingh haaix norm dorngx. Mbuo nduqc nyungc naaic mbuo haih ndau kaux Ziouv hnangv. Hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz mbuo mingh tin-dorngh, mbuo mv maaih yietc norm deic-bung mbuo haih biaux mingh liuz bun mbuo mv zuqc hoic nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo haih ndau kaux Ziouv, yie ndau kaux Ziouv. Fai gorngv yie sienx Ziouv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie muangx Ziouv nyei waac, yie muangx Ziouv nyei waac goux yie dorh yie. Naaiv mbuo nyei hnyouv ginv oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh yie mv hiuv duqv gorngv dieh hnyangx maaih haaix nyungc sic. Yiem naaiv mingh i buo hlaax nyieqc, yiem naaiv mingh 10 hlaax nyieqc, dieh hnyangx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haaix dauh buatc nyei, mbuo nyei deic-bung oc, yiem kangv norm deic-bung yaac fih hnangv nyei. Biauv oc, ninh mbuo gomv camv daaih. Biauv ga'naaiv jaaix zeiv zanc daaih maiv mienh maaiz, maaiz mv jiex, biauv ndortv jaax. Maaih ziex nyungc saeng-eix ndortv, gong guon. Mbuo buatc mbuo deic-bung oc, domh poux oc, maaih ziex norm poux, 100 hnyangx nyei poux, ninh mbuo zuqc guon nzengc. Zoux gorngv mbuo nyanc pou-tong nyei hnaangx oc, yietc gau nor mbuo nyanc zanc nyei hnaangx, mbuo niouv jienv cie siepv nyei nyanc, m'deix zungv nyanc mv jiex ih zanc. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc kouv nyei yiem naaiv mingh wuov douc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, mbuo buangh nyei sic yaac mv fih hnangv. Ih zanc maaih deix mbuo buangh jienv sic yaac mv fih hnangv. Nqa'haav hingv mbuo oix buangh nyei sic yaac mv fih hnangv. Hnangv yie gorngv nor, mv baac yietc nyungc mbuo mouz laanh mienh mbuo haih fih hnangv nyei zoux, se oc, mbuo haih ndau kaux Ziouv, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Yietc nyungc dongh mbuo haih zoux naaic, yiem sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo ginv oc ndau kaux. Ndau kaux ginv bangc mbuo nyei Ziouv, ginv bungx hnyouv mbuo Ziouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc yaac horpc zuqc ginv ndau kaux Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, cuotv liuz ndau kaux Ziouv, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh mbuo haih kaux duqv wuonv. Naaiv mbuo zuqc mangc taux naaic nyei hnangv nor. Mbuo haih kaux Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc ninh zoux jiex daaih nyei sic, ninh laengz nyei waac, ih zanc ninh zoux jienv nyei sic, caux mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo ndau kaux Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, sienx Ziouv yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv dungx gamh nziex, mv gunv gorngv lungh ndiev goiv yienc mbong ndanc dongz oc. Mbuo Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo mv gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv mbuo. Mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc cuotv liuz Tin-Hungh gorngv, mbuo buatc nyei oc, mienv oix hoic Tin-Hungh nyei bou, oix hoic Yopv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih zoux duqv nyungc-nyungc nyei, mv baac mv duqv zorqv ninh maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mienv mv maaih qaqv haih zoux, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh hiuang orqv. Cuotv liuz Tin-Hungh gorngv zoux duqv nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh se mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx, mbuo nyei qaqv. Mbuo zanc-zanc oc, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, dongh mbuo buangh zuqc sic, mbuo zuqc hoic nyei jauv, maaih nzauh nyei sic, maaih ging-borqc nyei jauv, Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, yie ndaauh kaux Ziouv. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo ndaauh kaux ninh. Yie mv zeiz gorngv mbuo ndaauh kaux ninh. Yie gorngv yie ndaauh kaux ninh. Ndaauh kaux Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei gorqv-zeic maengc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc ginv, yie mv haih heuc nyei auv ndaauh kaux Tin-Hungh. Yie haih kuinx haih yuoqc nyei gorngv, meih buangh zuqc sic mbuo zuqc ndaauh kaux nyei lorqc, mbuo oix zuqc hnangv nor lorqc. Mv baac mv gunv meih buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, meih ganh oix zuqc ginv ndaauh kaux Ziouv. Yie jangx zuqc nyei maa ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh buangh zuqc nyei sic, ninh gorngv ninh nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh aqv, daic weic Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh ziangh hoc oc, ninh bungx nzengc Tin-Hungh, bungx nzengc ninh hnyouv Tin-Hungh. Yie haaix zanc tor jienv ninh mingh, ninh gorngv naaic mbuox yie oc, ninh zoux bun yie hnyouv haiz maaih orn-lorqc weic zuqc ninh ndaauh kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen Yesu nyei mienh yaac biaux mv ndutv sic. Mv baac yiem sic mbu'ndongx maaih Ziouv gunv jienv nyei, mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih Tin-Hungh mangc jienv mbuo. Naaiv se baengh orn nyei eix leiz hnangv nor. Mbuo haih ginv ndaauh kaux, ginv bungx hnyouv Ziouv taux wuov ndaangc nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv, ninh haih goux jienv wuov ndaangc nyei sic. Mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv nqa'haav hingv fai mbuo mienh waac maaih deix gorngv wuov ndaangc nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic, hoz nqaang nyei sic oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh 5 hlaax nyieqc maaih haaix nyungc cuotv daaih, yiem naaiv 10 hlaax nyieqc maaih haaix nyungc cuotv daaih, yiem naaiv mingh 1 hnyangx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Mv baac Yesu ninh gorngv mbuo mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei nzauh gaux aqv. Mbuo mv duqv nzauh taux njang hnoi sic. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, yie bueix njormh taux 50 hnyangx aqv oc. Bueix njormh jiez sin daaih, duqv 3 hnoi nyei jaang mun gorngv mv haih dongz oc. Yie niouv cie mv haih niouv, guinh mv haih guinh. Daaih zoux da'hnangv jienv butv-baengc mienh nor, nyei auv zuqc daaih, you know, like, hnaangx zungv haih zoux yangh jauv zaqc nyei mingh, zueiz jienv bang zaqc nyei mingh hnangv haih dongz. Ndorm yie daaih ninh gorngv, Ov, la'kuqv mv heuc nyei sieqv niouv cie zungv mv haih guinh m'nqorngv. Guinh nor zuqc ziangh sin nyei mienh guinh, weic zuqc ziangh bun deix daanx mun nzengc. Bueix njormh jiez sin daaih zungv haih mun hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv liemh zeih haih maaih ziex nyungc nyei. Mouz laanh mienh mouz nyungc naaic mbuo buangh zuqc naaic mv fih hnangv oc. Mv baac nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc naaic mbuo haih nyei ndaauh kaux Tin-Hungh. Mouz laanh mienh haih ziangh yiem jiex daaih nyei sic a'hnoi, ih zanc nyei sic ih hnoi, fai hoz nqaang sic njang hnoi. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi naaiv, mbuo haih ziangh hnangv nor. Maaih deix naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo kungx ziangh taux a'hnoi sic, fai ih hnoi sic, fai njang hnoi sic. Maaih deix mv gaengh taux njang hnoi, nzauh taux njang hnoi sic mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav yie hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuo hmuangv doic naaic ziangh biauv mienh nyei gux taaix, nyei daa gux, nyei maa mbuo yietc zungv hnangv nor. Mouz laanh mienh mbuo nziex am-fei naaic maaih nyungc. Liuz yie zanc-zanc zuqc mingh buangh ndie-sai. Liuz nor yie haih gorngv, Ov, nzauh taux njang hnoi sic fai orqc? Liuz nor hnangv naaiv haih zoux bun yie ih hnoi haih ziangh weic Tin-Hungh. Yie gorngv, Ziouv aah, hnoi-hnoi yie maaih maengc naaic, meih bun daaih. Ih hnoi yie oix longc buangv nyei ziangh hoc weic meih. Liuz zunh nzunc yie douc doz nor, nyei hnyouv yie hnamv gorngv deix baav mv nzunc benx nyei nqa'haav laai jiex wuov nzunc douc. Weic zuqc mv hiuv oc, deix baav meih mv butv baengc daic, hnangv yie mbuo mingh koi wuic oc, deix baav niouv jienv cie mingh, mbuo mv hiuv duqv oc. Naaic meih mv hiuv duqv meih nyei ziangh hoc haaix zanc. Hnangv nor se daaih nzunc nzunc meih niouv cie cuotv meih biauv oc, ndorm-ndorm meih cuotv, leih meih auv, leih meih nqox lungh ndorm zanc aqv, oix zuqc jangx jienv gorngv waac longx nyei, horpc doic nyei, weic zuqc meih mv hiuv duqv benx meih nqa'haav laai sic. Mbuo jangx duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei saah? Maaih deix mienh wuov, mbuo win-wangv mienh daaih zong mbuo deic-bung waaic wuov. Liuz ninh gorngv nzuonx seix naaic zungv yietc nyungc diev oc. Mv baac dongh i hmuangv a'ndorm jiez sin daaih, jiez sin daaih maaih sic liuz mv gorngv waac liuz, ninh mbuo nqox mingh zoux gong oc, fai ninh mbuo auv mingh zoux gong liuz, yiem naaic domh biauv liuz janx niouv cingx daaih zong daic liuz, mv daan gorngv ndortv deix mienh, aengx mv baac maaih nyungc guaax jienv hnyouv, a'ndorm gorngv dangh waac longx deix se, gorngv joux waac hnamv dangh se, feix duqv duqv gorngv joux waac se. Liuz aengx laaix naaic daaih zoux oc. Weic mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Se gorngv ih hnoi oc, se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc benx nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc, jiu-baang mienh oc, mv gunv mbuo gorngv nyei, hnangv yie gorngv nor, maaih deix naaic nyei hnyangx-jeiv mienh, maaih deix naaic mbuo buatc longx deix deix a'hnoi, ih hnoi haih gorngv nzuonx seix mi'aqv. Liuz nor mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaic mbuo gengh zuqc kaux Tin-Hungh zanc-zanc. Diemv-diemv qiex mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Mv deix caamx naaiv hnangv nor yie buatc nqaengc nyei oc, haiz mienh nzuonx seix naaiv, haiz mienh nzuonx seix wuov. Bun mbuo hiuv duqv taux gorngv oc, mbuo buatc mienh nyei domh mienh nzuonx seix, mbuo zuqc jangx taux mbuo ganh domh mienh maaih maengc nyei coc. Mbuo buatc mienh nyei auv mienh nyei nqox nzuonx seix, mbuo jangx taux mbuo maaih jaa nyei jauv oc. Mbuo buatc mienh nyei fu'jueiv nzuonx seix, mbuo zuqc jangx taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv mbuo zuqc hnangv nor caux jiu tong. Mv deix zungv mienh buangh naaiv, mv zeiz gorngv mienh buangh zuqc liuz mv njaaux taux mbuo nyei aqv. Njaaux taux mbuo zuqc ndaauh kaux Tin-Hungh, njaaux mbuo zuqc hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, ziangh buangv nyei maengc. Hnangv yie gorngv oc, se gorngv ih hnoi mbuo mv gorngv oc, mbuo mv gorngv fai mbuo buatc nyei, mbuo mv hiuv duqv fai mbuo mv haiz daaih fai, mbuo mv zuqc gorngv taux hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hiuv duqv nyei jauv aqv. Naaiv naaic, se daaih gorngv setv mueiz mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv nyei sic. Jiu-baang mienh mbuo zuqc ndaauh kaux Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc cuotv ga'nyiec mingh. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei njang hnoi sic. Ging-Sou naaic ninh mbuo gorngv mbuo, mbuo mv dungx gorngv taux njang hnoi yie mingh zoux naaiv, hnangv hnoi mingh zoux wuov, dieh hnoi dieh hnyangx mingh zoux naaiv oc. Gorngv taux Tin-Hungh za'eix. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih hiuv duqv meih ziangh 15 hnyangx, meih baamz zuiz aqv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox meih, yie naaiv mingh meih maaih 15 hnyangx, yie naaiv mingh meih maaih 50 hnyangx ziangh nor, meih mingh baamz zuiz oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih dauh mienh zoux hungh, ninh daic aqv nor, Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv, O Ziouv aac, zinh ndaangc yie gan meih. Tin-Hungh gorngv, Yie aengx borqv meih nyei maengc. Borqv, zinh ndaangc ninh gan longx Tin-Hungh, borqv jienv ninh maengc mingh wuov douc, ninh baamz zuiz. Tin-Hungh dorh win-wangv daaih hoic ninh mbuo deic-bung weic zuqc ninh zoux hungh. Se gorngv meih hiuv duqv meih haih ziangh duqv lauh nor, meih mv gan longx Tin-Hungh, zuov taux meih aav lamh ziangx nor, meih gorngv meih goiv hnyouv nor, mv baac weic zuqc meih mv hiuv duqv njang hnoi sic. Hnangv naaiv ih hnoi meih zuqc ziangh, zuqc kaux Tin-Hungh, dorh meih ganh mingh bangc kaux Tin-Hungh, bingx yiem Tin-Hungh ndatc ndiev. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo gox jienv mingh, sin kouv jienv mingh oc, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi zuqc henv jienv mingh. Haaix dauh bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv domh jaangv nor haih ndaix henv yiem meih nyei maengc. So mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic Yesu laengz jienv zanc-zanc goux mbuo. Mbuo haih bungx hnyouv, mbuo haih mingh kaux ninh. Mbuo mienh waac gorngv ndaauh kaux ninh, bangc ninh, bungx hnyouv ninh, lorz ninh. Mv gunv gorngv mbuo tutv njiec mbuo buangh nyei sic yiem ninh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh ei jienv zoux nyungc-nyungc nzunc nzunc nzengc. Baamh mienh mv maaih hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih en gengh longx haic bun yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic, Zaangc Diex. Fai njang hnoi yie mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc nyei sic, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix zanc, yie mbuo haih jangx taux gorngv yie mbuo zuqc ndaauh kaux meih. Yie mbuo zuqc kaux meih, oix zuqc bungx hnyouv meih, oix zuqc bungx hnyouv meih nyei waac, hiuv duqv gorngv meih longx haic bun yie, longx haic bun yie mbuo, longx haic bun meih nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo buangh nyei sic bun yie mbuo mv cai meih, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo bungx hnyouv meih, weic zuqc yie mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, meih oix bun yie mbuo gauh hiuv duqv meih, gauh nitv fatv meih. Meih longc mv deix sic hnangv meih gorngv nor, zien jiem zuov zuqc longc douz sinx. Yie mbuo buangh nyei sic naaic camv nyei sinx taux yie mbuo sienx fim, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh jiu-baang mienh yiem naaiv, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv, gauh bungx hnyouv Ziouv, gauh bangc Ziouv, gauh buatc Ziouv zoux gong nqaengc yiem ninh mbuo maengc, gauh buatc Ziouv nyei qaqv yiem ninh mbuo maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen camx baav nyei dorngx, yietc liuz nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc gengh hnangv mouc nor, yie mbuo nyei maengc gengh hnangv mbuonx nor, yie mbuo nyei maengc gengh hnangv biangh nor, gengh nduqc dangh hnangv. Mv baac yietc liuz nyei dorngx yiem tin-dorngh bun yie mbuo gengh kaux wuonv Ziouv, duqv taux Ziouv yietc liuz yiem wuov maaih hnoi gengh benx orn-lorqc nyei dorngx, njien-youh dorngx. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac yie mbuo m'zing buatc nyei, Zaangc Diex, gengh maaih ziex nyungc haih hoic yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh, goux jienv sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo mingh daaih daaih nyei, mv daan gorngv cuotv jauv, cuotv biauv, cuotv cie, Zaangc Diex, weic zuqc maaih ziex nyungc haih hoic nyei sic. Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei yiem, faix fim nyei ziangh. Mv baac bun Ziouv zanc-zanc goux jienv yie mbuo, cuotv liuz Ziouv goux yie mbuo. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih laatc dangv jienv, laatc yaac mv haih dangv duqv haaix nyungc. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei, meih dongh goux yie mbuo dauh, meih zoux yie mbuo wuonv nyei dorngx, ndaauh kaux nyei dorngx oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.